ккезе, щобде бахине щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чанги вортула, тӀаде вахъуна, нахъеги церехун гали босула. Не всякому подняться удаётся на гору, что бескрайняя высота. Кто падает, тому опять неймётся прорваться ввысь по скалам в облака. Инсанасул къадру къо ккеда лъала, захӀмалъи баччизе яхӀун хадуса. Дагьабго битӀ ккеялъ бетӀер сверани, кӀину бихьулареб гвандине уна. Достоинство и доблесть человека лишь в трудностях проявятся как есть. Коль голова кружится от успеха, то потерять придётся вскоре честь. Щивасда цебе нух, гӀумрудул сухъмахъ, свераби гӀемераб, гьарсихъан унеб, сверуде щварабго нахъги валагьун, гьаругьин рачӀараб гали тӀамулеб. Перед человеком тянется дорога, нелёгкая и круто вьётся ввысь. На каждом повороте за отрогом будь осторожен и на миг остановись. Цебе балагьичӀищ, мун чӀухӀдаранищ, чӀвала гӀодоб, наку ккола хӀапшутлъе. ТӀад гӀеде гӀахданани, мун хехдарани, виххила, пал ххела, парсин хутӀила. Не нужно там показывать гордыню или в страхе падать перед крутизной. Коли без терпения поспешишь к вершине, с утёса полетишь вниз головой. Анищазул щобил тӀогьиве щвезе щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чанги гӀодов ккола, тӀаде вахъина, тӀогьиб къохӀхьарас хӀалхьи гьабила. И к вышине заветного мечтания всё так же крут и многотруден путь. Лишь смелый духом злые испытания пройдёт, чтоб на вершине отдохнуть. Путь к вершине. Цо-цо заман букӀуна, цо-цо лахӀзат букӀуна, дуниялалъул дорохел рекӀел тӀинде тӀегьараб, хъвана Къурбан МухӀаммадица. Биччанте гьедин рекӀел рохел тӀинда тӀегьаралъун букӀине къасие нилъер гьаб сордо. Наш дорогой юбиляр Курамагомед Магомедов писал такие стихи. Не тигром не был я, не зайцем в жизни, не сеял розни я среди людей. Желал всегда добра и счастья людям, и в этом видел смысл судьбы моей. Къаси нилъ данделъун руго нилъер адабияталда ахирисеб заманалда хасго цӀакъ машгьураб, жиндирго тарих хъварав, гӀемерал кучӀдуца, гӀемерал поэмабаца нилъ рохизарурав Къурбан МухӀаммадил къасисеб творчествоялъул юбилеялъул сордоял. Пусть сегодня на юбилейном вечере известного аварского поэта Курамагомеда Магомедова каждый из нас почувствует то, что чувствует он, когда пишет свои замечательные стихи. Бывает миг, когда душа в себя вбирает, трепеща, огромной радости поток среди дорог земных тревог. Аваразул машгьурав шагӀир Къурбан МухӀаммад ХӀажил 51 сон баялъул сордо рагьиялъунги рикӀкӀун, изну кье гьесул гӀумруялъул ва творчествоялъул рахъалъ калам гьабизе нилъер машгьурав литературовед, критик, филологиял гӀелмибазул доктор Сиражудин ХӀайбуллаевасе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал! Ассаламу гӀалайкум, тӀеркьадерил жамагӀат! ТӀад магӀарухъ цӀар бугел, лъумал жанир рижарал. 7 сонал цебехӀ, 1995-абилеб соналда, КъурамухӀаммад ХӀажиясул лъабго наибин абун, тӀехьги цӀалун, гьелъ дие гьабураб асарги кагътиде босун, дица хъван букӀана макъала «Щиб дуе хӀажатаб хӀалхьи гьечӀеб ракӀ?». Гьелъие бетӀерлъун босун бана гьесул ракӀалъул ТабигӀайин абураб мухъал. Щиб дуе хӀажатаб хӀал ккечӀеб ракӀ? ХӀайранаб балъголъи щайзе бахчулеб? Къаси сардил макьу щай дир бикъулеб? ТӀад дир чабалалъе щай щущазабулеб? Гьеб макъалалъул магӀна букӀана хӀал ккечӀеб рагӀиялъе цого-цо сабаб, дарман бугин, чӀолашуги бахъун, квешлъи биччан, жидерго гьайбатал, къасдал гӀумруялда рахъинаризе, гьелъие гьесие тавфикъги таваккалги гьари. ХӀакъикъаталда гьеб макъала бахъун бачӀараб мехалъ, дида цо-цо гьалмагъаз абуна: «Вагь, тӀоцебесеб бахъараб гьитӀинабго тӀехьалъе гьедин къарияб къимат кьезе бегьилищ дуцайилан». Гьелъие дир макъала гуреб цогиги гӀиллаги букӀун батизе бегьула. ТӀоцебесеб тӀехь къватӀибе биччараб мехалъ, живго Къурбан МухӀаммадицаги цӀакъго щакдарилого, васвасалде битӀун бугоан гьеб цӀалдохъабазухъе. Гьанже херлъуде вахъун, хиялалго чу рекӀун, чапар нахъ гӀунтӀуларев нурузде унев вуго. Гьеб кинабго цӀалдохъабазда бичӀчӀулеб жо буго, хиялалъул чу гьеб поэзия букӀинги. Гьелда гьеб кӀоларев чи, жив чапар нахъ хадув витӀаниги, нахъ вуссунаниги, цебе бахине кколеб мегӀерги борхатаб букӀин, нухги захӀматаб букӀин. Дун жакъа вохарав вуго нужеда цебе абизе, гьеб тӀоцебесеб тӀехь, гьесул цо рекӀел карачеллъун, цо рекӀел гьулчилъун ккечӀого, гьелда хадур магӀарул мацӀалдаги, гӀурус мацӀалдаги гьесул асарал къватӀире рачӀиндал. ТӀоцебесеб тӀехьги гьал хадур рачӀарал нужехъе щвараб тӀахьалги данде ккуни, кигӀан гьезул къачӀаялъулги, берцинлъиялъул рахъалъан батӀалъи бугеб батаниги, гьедигӀан магӀнаялъул рахъалъанги буго. Дица гьаб вечералда цебеги, гьелдаса хадуги цӀалилел цӀалунги буго. Дие бищун гьесул асаразда бокьараб жо буго, Къурбан МухӀаммадица жиндирго асаразда тасдикъ гьабулеб буго магӀаруллъи, магӀарулал, магӀарулазул тарих, магӀарулазул мазагӀи, магӀарулазул адабият, магӀарулазул мацӀ, магӀарулазул яхӀ, намус ва хӀакълъи, кӀвахӀаллъи, жалго Гьес бачун буго лъикӀлъиялъул рахъалъанги, квешлъиялъул рахъалъанги, жалго нилъеца инкар гьабизе кколеб жо, жалго нилъеца тасдикъ гьабизе кколеб жо. Лъида релълъарал, сунда релълъарал нилъ ругилан. Гьелъие мисаллъун гьес бачун буго жиндир гӀакърабил рекӀелъул. Дунги щаккулев вуго, щай лъаларо. Рекъал бакӀун рекъалдай, дагьаб батӀиябдай. Дица рекъал бакӀун рекъал гьечӀин, гӀабал дир бакӀун гӀабал гьечӀин, балагьиз дир бакӀун балагьиз. Гьев чи хъвадарухъан гуро. Гьев чи вуго илбис, гӀадамал гуккизе тӀад витӀарав. КъурамахӀмуд лъабасул абизе мустахӀикъаб буго инсан хӀисабалдаги, гӀадан хӀисабалдаги, гьудул-гьалмагълъи хӀисабалдаги. ЦӀакъ ракӀ гӀатӀидав, гьудулзаби рокьун, гьел хирияв, гьезие жого хирияв, гурени гьаб кущизе чи жакъа гьаб залда ракӀарилароан, гьесул кущтузулги гӀенеккизе, гьес абулеб жоялъулги бицине. ГӀемер хабар бицун щибабги гьаниб хадур, дир галда чӀван гӀолохъабиги руго, гьеб бицине. Дица гьаб чи гьесги абила, гьес гьаб чи цогиясги абила, нахъе жинцагоги абила. Абила, вац. Устарасе бищун хӀажатаб жо буго жиндирго алат. ТӀагӀи. Гьелдаса гьесда берцинаб жо щибги гьечӀо. Нилъер кӀудияв шагӀир Расул ХӀамзатовас хъвалеб буго: Цо-цо шагӀирал поэзиялде рачӀуна университетаздаги цӀалун, цогиял литератураяб университетги лъугӀизабун, лъабабилел гӀумруялъул дарсалги лъазарун. ТӀахьаздасан гӀумру лъарал гӀолохъанал поэтал цуна киназего загьирал пикрабиги кочӀолъ рахчун цӀиял къагӀидаби ургъизе. ГӀумруялъулги, гӀаданлъиялъулги, умумузул адабияталъулги хӀалбихьи гӀелун жиндие лъугьарал поэтазин абуни, инсанасул рекӀел хӀалалъул хӀикматал балъголъаби гӀадамазе рагьула. Северцазул гӀемерисеб цӀоби гӀадин, пакъун уна ва ссун уна, кӀиабилел жидерго канлъиги цӀунун, кочӀол улкаялда хутӀула. ГӀумруялъул дарсалги лъазарун, рикӀкӀлъиялъул тӀадегӀанал курсалги лъугӀизарун, хаслихъе барщараб гӀечӀ гӀадин, кватӀун литератураялде вачӀарав Къурбан МухӀаммадил хӀикматаб калам киназдаго бичӀчӀула, камилаб гьесул пикру, жидерго пикру гӀадин, гӀадамаз къабул гьабула. Гьезда цӀалдолезул рекӀелъ бакӀ батула, кӀочонарелъун хутӀулаян. Къаси бихьиларищха гьеб нилъеда? Ну, а сейчас, дорогие гости, мы приглашаем на эту сцену члена Союза писателей России, доктора экономических наук, нашего юбиляра Курамагомеда Магомедова и его друзей, писателей Дагестана. Баркала, дие баркала. Щиб дуе хӀажатаб жо, хӀалхьи гьечӀеб ракӀ? ХӀикматаб балъголъи бахъ толеб, къаси сардил макьу щай дир бикъулеб, къад парахалъи щай щущазабулеб? Дуца гьикъулеб кӀал, гьабулеб гӀазаб, гӀумруялъ балагьун буго багъулеб, гӀумруялъул нух дагьаб гӀенеккарав, гӀакълуда чодасан чанцӀу рехарав, дуда хадуве лъун, малъараб гьабун, лъицаго кколал къасдаца, лъуда божун чанги чи лъун йикӀарас. РикӀкӀадуб гандинив чанги тункана. Гьез гъоркье рехидал рекарал лугбал, жеги сасун гьечӀо судил ругъназул. Цо дозул хисарди, дозул хилиплъи хадув гъезе кинго толаро дуца. РачӀа цо ургъизе лъалкӀулъи гурищ, лъимадул хасият толареб дир ракӀ. Дургун дагӀба бугин дир кидаго сек, хӀасилги лъалареб, лъугьелги гьечӀеб. Лъолеб гъараб моцӀ бецӀаб сардида бачӀани нур босунищ дуги рокъоб? Нилъер рокьиялъе нугӀ бугеб гӀадин, лъедолеб гьеб буго гьеб борхалъиялда. Лъолеб моцӀ щинкӀизе къасдалда буго, къо лъикӀ дурги диги гьабулеб гӀадин, гьеб гьемулеб буго нилъехъ балагьун, талихӀ рохелалъе гьарулеб гӀадин. Дир рекӀехъ балагье моцӀ щинкӀилалде, бацӀцӀадаб рокьуца кьабун цӀунуге, дир рекӀехъ гӀенекке гӀодойги йиччан, сатил маяклъун дуе толеб. МоцӀрол канлъиялъул камилаб лахӀзат, гӀемераб гвангъираб хъахӀил зобалахъ, чан батӀараб щол тун щинкӀун инеб гьеб? Чан батӀараб щол тун щинкӀун инеб гьеб? МоцӀ гӀемер гвангъираб хъахӀил зобалахъ, чан батӀараб щол тун щинкӀун инеб гьеб? ГӀагараб божа мун нилъер ракӀазулъ, гьелъул нур ссараб къо, нилъ тӀагӀараб къо. БукӀинчӀищ замана зодорцӀабазухъ гӀашикъго кӀиялго нилъ ралагьулеб, гьезул гьайбатлъиялъ хӀаранги гьарун, хӀеренго цоцазда къвала жемулеб, хӀанчӀазул сасихъе рогьалил гӀужалъ гӀажаибаб асар рекӀелъ босулеб, цинги бакъул чӀораз авлахъ къалъидал, хвалидго квер босун нилъ ратӀалъулеб, гьанже щибаб къоялъ нилъ угьданиги, араб талихӀ киса нахъ буссинаро, сардазги къоязги угьдананиги, гьезул щакаб буго щвейго нилъехъе, нилъги гъоркье рехун тӀукъбиги рищун, тӀуре бартилъун буго замана, аскӀов гӀагарлъунин тайичуялъги херелда рекӀине, кӀвеледай кквезе. Дагъистаналъул маданияталъул махщел-чиясул мустахӀикъай хӀалтӀухъан Марижат ГӀабдулгӀазизова. «Рокьи». КечӀ ахӀулеб буго тӀоцебесеб нухалъ. Макъам ГъазихӀма Абуевасул. Марижат ГӀабдулгӀазизова. Жакъаги регьалел ккела. Хириял магӀарулал, гьаб кечӀ буго бищунго гӀолохъанаб, жакъа 12-ялда хӀадур гьабураб, гьединлъидал тӀаса лъугьа, тӀехь цебе ккунин абун. Бакъан ГъазихӀма Абуевас. Заслуженная артистка Республики Дагестан Маржанат Абдулазизова. Друг, а многим ли дано слово это понимать? Вряд ли многим суждено свет его и цену знать. Слово предоставляется другу юбиляра, мэру города Хасавюрта Сайгидпаше Умаханову. Ассаламу алейкум, уважаемые дагестанцы. Честно говоря, мы с Куран Мухаммадом недолгое время знакомы. Где-то год я его знаю. Мы познакомились с ним в пятницу в Амаде возле мечети, когда он оттуда выходил. Нас познакомил его близкий друг. Он находится здесь, тоже Гази Камилович. И с тех пор мы дружим. И после того, как я узнал, что он и выдающий поэт, мы ещё ближе начали дружить. И действительно, вот один с этой сцены наш народный артист сказал, что время, говорит, сегодня такое, говорит, что воробей, говорит, очень много стало, говорит, и орлам дорогу не дают. И я думаю, если такие поэты, как Куран Мухаммад, будет, орлы, наверное, силы наберут и когда-нибудь путь к вершине, по-моему, здесь назвали, к вершине станут. И воробьём дорогу закроют. Я просто приехал сюда сегодня поздравить его от души с его юбилеем творчества, пожелать ему крепкого здоровья, долгих-долгих лет. Я уверен, что очень много учителей здесь у нас в зале находится, которые пришли поддержать рядом, поделить радостью Куран Мухаммада. Пользуясь случаем, всех учителей тоже поздравляю с Днём учителя. И от души поздравляю тебя. Когда я сюда ехал, наши хасавюртовцы города Хасавюрта и района мне сказали, что нужно, говорит, обязательно ему подарить автомобиль, говорит, от хасавюртовцев. Мы думали, наверное, Мерседес подарим. Мы, оказывается, они перепутали. У нас в России, оказывается, Мерседесы ещё не делают. Мы решили шестёрку ему подарить от города Хасавюрта и района. Аваразул машгьурай кочӀохъан ГӀайшат Тажудинова. Къурбан МухӀаммадида баркизе вачӀун вуго авар театралъул коллектив. РагӀе авар театралъул артистазда. ГӀакълу бегӀерав наиб. Августалъул багӀари, багӀар-бакъул гьелелъи, гьалдолеб хьаг кинигин хьиндалазул расалъи, росабиго чӀунтунищ, чӀаго чи гьечӀогойищ, гьел хӀапи, хӀилкил гӀи-гӀи гӀинда чӀвалеб сас гьечӀо. СихӀ къотӀун руго иццал, къун руго чалхил лъарал, дозул хӀикматал бакънал бакъуца чӀурхӀун руго, даим бугъа кинигин бубудулеб авар гӀор. Унтунищ, загӀиплъунищ зигарди хутӀун буго. ХутӀун гьечӀо гъутӀбузул тӀамахди ахбазанги, цо балъгояб балагьалъ бахчун буго бечелъи. Гьебни щиб, чара хварал, чарамул кьурабицин. Кьват-кьватӀизарун руго роол бухӀидул хӀалккун. Гьединан букӀунарищ, гӀанси тӀаде щвелалде, щущазабун гьороца гьелъие нух бацӀцӀунелъул? Гьединан букӀунарищ горо балелде цебе, киналго хӀанчӀи рахчун, хӀикматал бакънал къотӀун? ГӀумру рагӀалда цӀуртӀан, кӀечӀаби цебе къан, церекквелалги рицӀун дугӀа гьабулев вуго. Дуниял гӀалам бижараб-божарав Аллагьасда гьесул хӀелги рахӀмуги хӀерун гьарулев вуго. Борхатаб Кавказалда кибго цӀар битӀарав наиб Къебед МухӀаммад къваридаб хӀалалъ. ХӀапизги гӀалимчиги, гӀакъилчиги цӀодорги, цӀакъ гьаризе гуро гьас гьабулеб бугеб дугӀа. Гьари БетӀергьанасде тӀаса лъугьаян буго, цинги согӀаб рекӀее сабру гьарулеб буго. Кутишабги салтаги, тӀерекъги гъумекибги, чанкъул хвелдал чӀваниги рихха кочун чучӀлъичӀев, жакъа гӀадин къваридаб къо гьасда тӀаде къачӀо къваригӀун буго, сабру гьеб гьабун буго дугӀа. Гьеб цӀакъ хӀажатлъун буго цӀакъ лъим киниги, гьеб цӀакъ къваригӀун буго къо ккезабилалъегӀан. Къебедил МухӀаммадил гӀакъилъулъ сабру, сверухъ чанги чахъдедун хъатӀабу. Амма живго чи жакъа жинди гьеб гӀелада йикӀине кколеб буго, кӀудияб буго. КӀудияв имамасул аскар лъутулеб буго, ахирисеб щулалъул гӀадаб буго. Аскарил аскар буго гьеб цӀакъ гьединаб къо кватӀараб рахӀатазул яхӀ абулеб. Дора хъвалчил бегӀерал балдер къачӀалел руго, гӀакълу бегӀерал наиб ракъи ургъулев вуго. Рекъел гьаризе ккани, сабру гьабизе ккола, тушманасе гьимизе мунагьги хӀажатула. ХӀал гьабулев вуго гьав, бечӀчӀияв Аллагьасда, Аллагьас гьасул гьари буго къабул гьабулеб. ГӀакъилав наибасда Къебед МухӀаммадида къоял Шамилил лъугӀи лъалеб буго мухӀканго. Цо анкьа цебегӀаги, цо анкьа хьвадунгӀаги, кинги кверде инчӀого имам цересес. ГьечӀо рагъуласул цӀар, щугунеб буго къуват, тӀаде кумек бачӀине исламго къан буго нух, амма буго цо ярагъ. Цо Къебед МухӀаммадил, кидаго хилиплъичӀеб хвалчадаса рикӀкӀараб. Гьеб ярагъ гьасул гӀакълу, гӀодор риччайгун сабру, гьеб камун жиб гьобияб как буго наибасул, гьеб кидаго рикӀкӀа, яги кумекалдалъун кумек гьабизе ккола гьас гӀагараб росдае, кумек гьабизе ккола гьаб гӀагараб халкъалъе, гӀадада дуял кьезе тӀамиялъул пайда щиб? Августалъул бакъуца бежулебго бежулеб, гьаркьалъе жаниб жужахӀалъул кьал гӀадин, гьечӀо гьукъузе хӀухьел. ХӀухь къотӀун буго гьогьел, дол кьураб бикиниги кьватӀ-кьватӀун буго кӀутӀби. БухӀиги, багӀариги мугӀрузда гӀемер кьана, амма жакъа гӀадинаб жужахӀлъиги бихьичӀо. Гьеб бухӀи, бухӀи гуро, гьеб лагьи, лагьи гуро. Гьелдаса бухӀун буго Къебед МухӀаммадил хӀал. Гьесул каранда гӀадаб ккор бугебани къватӀиб кьвагьун, рохъ доде сверун сверухълъи чӀурхӀилаан. Амма гьеб хӀал хӀехьезе хӀал БетӀергьанас кьурас хӀалтӀазе толеб гьечӀо гьалмагъзабаздаги. Буго хвалеб ургъел ургьиб бакӀсусун балеб, сунареб гьалагаб цӀа буго чӀохъол щущалеб. Шамил имам рехун тун тушман тушмангун кин рекъелев, гьесие мутӀигӀлъичӀони тӀезе бугебщинаб би? Яги батӀияб тӀаса бищиладай нух, ахирисеб нухалда хвалчен цӀаладай къватӀиб? Гьединал хиялазда гьаркьадерил къварилъул къеркьохъанасул рекӀелъ кӀиго батӀияб пикру. КӀиго батӀияб хиял, кӀиго бугъалъиниги, кисабаздай бегьина, киназдай рахъ ккала. Циндаго музыкадул гьаракь кьурабалъ бана, кьурул нухда рикӀкӀада рекӀарал цере чӀана, цебе хварайдул байрахъ, хадур хучӀдузул рохьал, рихьудаса тӀерхьуде тӀибитӀарал аскарал, гьезул бакӀал чакма бакь, нухазда бахунеб хӀур, хъазмил гӀарада бацахъ хъантӀун гьакъарал кӀалал, кӀалал тӀураб гьурраялъ гьар-гьардизабулеб ракь, ракь бутӀурал хъазахъал, хъанчал каранда рарал. Фельдмаршал Барятинский боязда цеве вуго, пахру буго, парахат кочодул кьолони вуго. Бодул бетӀер рекӀараб, бецӀ багӀараб айгъиралъ гогго, басандилаго босулеб буго гали. Наибги, фельдмаршалги цоцахъе гӀагарлъана, лъикӀ лъалел чагӀи гӀадин лъалхъун ралагьун чӀана. Гьаркьадерил къварилъул къебед МухӀаммал ботӀролъ гьеб гьараялъ дирилъун пархун бачӀана пикру. Гьале, гьанже гурищи, щварав мун дихъейилан жеги квер босилалде каранда карат ккезе, яги цохӀо лахӀзаталъ хӀамил гӀадинан къотӀун гьеб дур багӀараб габур гиризабизе нухда. Гьеб пикру гьабулаго гьимулев вуго наиб, гьебги хисун батӀияб бачӀунеб буго хиял. Гьасул бетӀер къотӀунин, къинаро чвахулеб би, жеги гӀелметлъулаго гӀор гӀадин чвахулеб гьеб. ЧагӀи тӀагӀарал росаби, сардарас абуй кьела, нилъер ясазул намус солдатаца мехьина. Гьеб къваригӀараб лахӀзаталъ Къуръан гьасда кӀалъана. Къолеб рахъ гьабугеян, къебедил вас, сабруйин. Сабураб гьумералда гьадабго гьими цӀунун, цӀодорав магӀарулас квер босун салам кьуна. Сардарас сабруялда салам буссинабуна, гьавищ дов къадру тӀокӀав къебед МухӀаммадилан. Цинги тӀансаялда цӀакъ свакарал гӀодор чӀана, гӀакъилго гьав кӀиясго кӀалъазе лъуна. Цинги магӀида бана, магӀарулаз бицине бицен нахъе хутӀана. Гьединаб ккана ахир кӀудияб къекъеялъул, къебедил МухӀаммадил бахӀарчияб гӀумрудул. Дагъистаналъул халкъияв артист ХӀусен Гъазиев. Дагъистаналъул мустахӀикъ артист ХирмухӀаммад ХирмухӀаммадов. Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ХӀамзат Мутаилов. Эзен гьитӀинай цӀалдохъан, нилъер Къурбан МухӀаммадил кӀудияб шигӀруялъе бетӀер къулел яс ГӀалиева Сакинати. Сакина. Эбел-инсул къимат къотӀной рехулев. Эбел-инсул къимат къотӀной рехулев, къадарав васасе 100 нагӀана, гьезул хӀурматалда тӀад хӀетӀе чӀолев хӀалифатиеги 100 нагӀана, 100 нагӀана росдада сурун, чияр къавутӀаса жо бикъулесе, гӀанкӀу хӀелекойин, хӀама бечейин, батӀалъи гьечӀого бачун унесе. Ячарай лъазелъун, лъимал рехунлъун, къватӀазда тирулев таращадасе, унтаразда щвезе, зигара базе заман гьечӀин чӀолев гьерсихъанасе. 100 нагӀана гӀакъида къвал бан, гӀадамазда гьоркьов тартадулесе, анашаги бухӀун, бералги ригун, лъалда гьечӀого мекъан кколесе. КӀалги бачунтулев хӀумиядасе, квантӀе векерлев. гьалуги гьоркьоб жемун, дуца гьалал хурханищ, вай, бабалтӀинч, дадал хӀунч, дуца дарсал цӀаланищ, рокъоб хӀалтӀи мисалал, масъалаби гьарунищ, вай, бабалтӀинч, дадал хӀунч, дуца чай гьикъарабищ, китални ретӀун ругин тӀад щётка бахъарабищ, тӀахьалги тетрадалги сумкаялъул лъун ругищ, къада квине конфетал кисинире ран ругищ, батани а школаде, щуйила гӀемер росе, дарсалъун хадуса хехго рокъое ячӀа. Галин хъванго тӀама, хӀетӀе цӀодорго босе, нухал гьетӀарал руго, гвендал цере ратула, дада рокъов вукӀина, къада квен хӀадурила, дарсалъун хадуса хехго рокъое ячӀа, вай, бабалтӀинч, дадаб хӀинчӀ. ГӀадамал къадруяв Къурбан МухӀаммад, рагӀаби дедушка. ГӀадамал къадруяв Къурбан МухӀаммад, хӀасратал кучӀдузул баркала дуе, даим ниж рохизе, асарал хъвазе, Аллагьас кьеги дуй боцӀухъе къуват, мун тӀаде вахарав борхалъиялде рохел гурони хабар щогейги, хаслихълъи щваниги, мун щварав мугӀру гӀурччинго хутӀайги тӀолго гӀумруялъ. Ина гӀумру, тела талихӀ ва рохел, рикӀкӀада хутӀулел тӀогьол бахчабахъ, хадуб гьеб кинабго кибали тедал, кучӀдузул батулеб букӀарабщинаб. Нужеда цее яхъана Къебед МухӀаммадил наслуялъул гьитӀинай яс. Цоги нухалъ хадуб. РагӀи Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ГӀабдулла МухӀаммад Мирзоевасе. РагӀаби ГӀабдулла Дагановасул «Бакъан халкъияб». рекьун, чӀужугӀаданалъул берал сабаблъун. ВитӀичӀого кьалде ахӀичӀо чахъа, рокьуе лъицаго гьабичӀо квалквал. ВитӀичӀого кьалде ахӀичӀо чахъа, рокьуе лъицаго гьабичӀо квалквал. Баркалла, баркалла. Дуниялалда тӀадго машгьурлъи щвараб Шамилил цӀар лъураб район буго дир. Дир салам хинлъиги, бецӀлъуй канлъиги лъугьине гьабизе гьунар гӀолезде, гьайбатав Шамилил цӀар лъураб хъала кьурабазда гьоркьоб базе къваразде. Дица пек бокьула гьенир щивасул хӀалтӀухъан, хӀакимти батӀа гьечӀого, лезгинищ, лакавищ, магӀарулавищ, миллат цӀехечӀого, цӀар гьикъичӀого. Цеяхъине йиго машгьурай кочӀохъан Зайнаб Махаева. гӀадин яхӀунги мун. Гьунинал гьерсазул кьогӀаб хӀакъикъат, хӀалаеги бакӀлъун яхӀун йиго дун. Рухъи мунагь гьечӀи, балагь хӀакъ гьечӀи, хӀасраталъул паялъ рухӀаниги чи. Рухъи мунагь гьечӀи, балагь хӀакъ гьечӀи, хӀасраталъул паялъ рухӀаниги чи. Намус хӀадур хинчӀеб, яхӀ хӀарам гьечӀеб, гӀишкъуялъул цадахъ церданиги щи. Намус хӀадур хинчӀеб, яхӀ хӀарам гьечӀеб, гӀишкъуялъул цадахъ церданиги щи. ГӀумруялъул ургъел тӀубандеги кьун, дунъялалъул дуца босе квен. ГӀумруялъул ургъел тӀубандеги кьун, дунъялалъул дуца босе квен. Киназулги гӀазаб дица бащила, дирго хъизан вукӀа гьанже ракӀалда. Киназулги гӀазаб дица бащила, дирго хъизан вукӀа гьанже ракӀалда. Кинабниги гӀазаб дица бащила, мун бокьухъе вукӀа гьанже ракьалда. Кинабниги гӀазаб дица бащила, мун бокьухъе вукӀа гьанже ракьалда. Кинабниги гӀазаб дица бащила, мун бокьухъе вукӀа гьанже ракьалда. Пример хӀисабалда нижеца мисал босулелъун, лъималазе тарбия кьеялда хурхун, рукъ-хъизаналда хурхун, рокьи-кьалалда хурхун, Къурбан МухӀаммадов нижер киназего нижеца пример босулев чи. Гьанив жакъа дун кутакалда вохарав вуго, ниж кӀиялго гӀемерал саназ цадахъ хӀалтӀарал чагӀи руго. Жакъа гьаб борхалъалда Къурбан МухӀаммадил 50 сон гуро, цоги нусил 50 тӀубазеги, гьасие бихьинчилъи, гьесиеги гьасие лъикӀаб чорхол сахлъи кьеги БетӀергьанас. Дие бокьун буго Унсоколо районалъул обществалъул рахъалсан, Унсоколо администрациялъул рахъалсан, Унсоколо районалда ругел гьасул лъикӀал гьудулзабазул рахъалсан Къурбан МухӀаммадие машина бахунареб бакӀалде ккараб рекӀине чу подарить гьабизе. Машгьураб гъоркьохъан ГӀайшат Тажудинова. Ассаламу гӀалайкум, тӀекӀкӀадерил жамагӀат, тӀад магӀарухъ цӀар бугел цӀумал рижараб росо. Дур годекӀабахъ гӀадин гӀакълу дица босичӀо, гӀаданлъиги гьунарги гьаниб гӀанкӀиго щвечӀо. РагӀи ТӀелекь росдал администрациялъул бетӀер Ибрагьимов МухӀаммадие. ТӀоцебесеб иргаялда дие бокьун буго кӀудияб баркала загьир гьабизе, гьав нижер Къурбан МухӀаммадил рохел бикьизе гьанир гьасда аскӀор рачӀарал гьасул гьудул-гьалмагъзабазе, божа-рокьабазе, абзалда рукӀиназего, жамагӀаталъул рахъалъан. Хадубги дие бокьилаан Къурбан МухӀаммадида баркизе, гьесие гьабун цо тӀубай нижер росдал жамагӀаталъул рахъалъан, кӀиябго школалъул коллективазул рахъалъан ва мадрасалда цӀалулел мутагӀилзабазул рахъалъан. Къурбан МухӀаммад дудул, дуца дур цӀар рагӀизабуна Дагъистаналда. Кьеги дуе чӀахӀиял сахлъи, кӀудияб талихӀаб гӀумру, дур гьеб цӀар Россиялда ва Россиялъул къадахъ рагӀизабизеги. Цоги жамагӀаталъ дида гьарана, я Къурбан МухӀаммад абила, жал дудасан рохалалги ругила ва жал дудасан чӀухӀаралги ругила. МутагӀилзабаца, мадрасалъул цӀалулел гӀолохъабаца дихъ битӀана дуе сайгъат ва гьарана, гьеб жодос дуе кьураб сайгъатила, дур гӀумруялъул нухда дуе гьалмагълъунги букӀагила, дур гӀакълучилъунги букӀагила. Хадубги ГӀабдурахӀман дав цеве ккана дидаса, чодул сайгъат гьабуна гьес, амма гьеб чӀужу жибго тезе биларо, гьанже гьелда аскӀоб букӀине цо гӀалам гьецӀиги сайгъат гьабила Къурбан МухӀаммад. Уважаемые гости, сегодня перед вами гергебельский танец «Гергебель» исполнял дагестанский фольклорный ансамбль танца «Ватан» Министерства образования Республики Дагестан. Художественный руководитель и постановщик танца, заслуженный деятель искусств Российской Федерации Али Магомедалиев. Сейчас мы вновь приглашаем их на сцену. Они исполнят кубачинский танец «Мастера». Встречайте. нижер гьаб къасисеб музыкалияб кочӀохъабазул, кочӀохъабазул бищун гьитӀинай Мадина ХӀадисова, ТӀелекьа. Мадина ХӀадисова. Ва гьес абуна, МухӀаммадида абизе кколеб рихьун рукӀана гьаб вечералда цевеги, дица абуна дирго рахъалъа. ГӀемерал соназ Хъвадарухъабазул союзалда руго шагӀирзабиги хъвадарухъабиги, Хъвадарухъабазул союзалда жанир ругел, амма жанир тӀуран, рекъон, гьенир жанир рекъечӀелги руго. Къурбан МухӀаммад хехго вачӀинчӀо, дав кватӀана Хъвадарухъабазул союзалда вачӀине, амма гьевгӀан гьенив рекъарав гӀемерав ккечӀо хъвадарухъан, гӀемерав ккечӀо шагӀир. Гьебги буго гьесул гӀамалалъулги, гӀадаталъулги, хасияталъулги, пикриялъулги цо рагӀи. Къурбан МухӀаммад гӀадамазда гьоркьов вукӀана гӀадан гӀадин. Къурбан МухӀаммадица гӀадамазда жиндаса къвараб кумекги гьабуна, жиндаса къвараб лъикӀлъиги гьабуна. Гьес гӀадамал ралагьана, гӀадамаз гьевги валагьана. ГӀадамал гьесдаги ратана, гьев гӀадамаздаги ватана. Гьеб буго шагӀирасеги гӀадамасеги гьаб ракьалда бищун хӀажатги бищун къваригӀараб жо. Цо дица абила, Къурбан МухӀаммадил гьудулзабаз абула, цо-цояз абула, доктор экономических наук вугилан, амма гьудулзабаз гьесда абула, мун вугила гьудуллъиялъулги, гьороллъиялъулги, лъикӀлъиялъулги академик вугилан. Гьеб бищун лъикӀаб, бищун тӀокӀаб цӀар буго гьесие. Гьеб гьудуллъиялъул академик вуго, гьесул кваранда ункъаб гьудуллъиялъул орденги бана. Гьеб орденги, орденалъе гьев кидаго мустахӀикъав вуго. Къурбан МухӀаммад вуго шагӀир. Дие гьесул асаразда бищун бокьараб жо буго гӀадатлъиги, халкъалде гӀагарлъиги, гӀадамазе бугеб рокьиги, щивав чиясул гӀумруялъул хасияталъул, хасиятал данде ккезабун, рекъезабун бачӀун гьесул гьаб анкьи. Жакъа гьесул 80 сон ккараб мехалъ, Дагъистаналъул хъвадарухъабазул цӀаралдасан гьединго жакъа радал Россиялъул Федерациялъул хъвадарухъабазул союзалъул правлениялъ бачӀуна телеграмма, гьесда 85 сон баркун, ва гьеб телеграммаялъ гъолдасан буго цӀар рагӀарал хъвадарухъаби Ганичевас, Саравкиница, Гусевас, Геннадий Ивановас ва цогидалги машгьурал гӀурусазул хъвадарухъабаз. Дица Дагъистаналъул хъвадарухъабазул цӀаралдасанги, Россиялъул хъвадарухъабазул союзалъул цӀаралдасанги гьесда ракӀ-ракӀалъ баркула гьаб юбилей ва гьарула гьесие кидаго шавкъги, кидаго рагӀи батизе, гьунарги, махщелги, лъикӀлъиги, тӀокӀлъиги, сахлъиги. Гьаниб кинабниги гьесда абизе ругещинал лъикӀалги. Дида кватӀун лъарав, лъанкун вохарав хириясулай босе дир салам. Мадугьалихъ гӀурав, гӀемер рагӀарав, магӀарулав бетӀер гӀодов къуличӀев, рагӀи поэт МухӀаммад ХирмухӀаммадовас. Хирасулаев. Гьав ХӀайибулла ГӀабдулгъафуров гӀемер цадахъ рукӀиналъ батила дир цӀар асда кӀочон тараб. Ассаламу гӀалайкум, рикьадир жамагӀат, ассаламу гӀалайкум, Къурбан МухӀаммадил гьудулзаби, ассаламу гӀалайкум, магӀарул поэзиялъулги, магӀарул адабияталъулги адаб ккурал магӀарулал. МугӀрузде, щобазде щенараб цӀад, ракьулъ лъугьун, кинаб букӀаниги сандаса къватӀибе ицц баккулеб гӀадин, жиндирго росдал жамагӀаталъулги, гӀагарлъиялъулги, гӀемерал магӀарулазулги пагьму-гьунаралъул цӀад чорхолъ бессун, цо пуланав чиясул рекӀелъан иццун кӀанцӀула. Жакъа нилъ тӀаде къулун руго Къурбан МухӀаммадил тӀокӀараб иццалде, Къурбан МухӀаммадил поэзиялъул, Къурбан МухӀаммадил гьунаралъул, Къурбан МухӀаммадил пагьмуялъул иццалде тӀаде. Гьеб ицц тӀокӀараб бугони, гьитӀинабго букӀаниги, иццалда жаниб бакӀула кӀудияб зобалъиги, зодир роржунел накӀкӀазеги, чу гьекъезе вачӀарав васасеги, лъел цӀезе ячӀарай ясалъеги, гьелда жани, гьитӀинаб иццуда жани кӀудияб дуниял бихьулеб гӀадин, Къурбан МухӀаммадил поэзиялда жани жакъа нилъеда бихьула кӀудияб росдал, кӀудияб росдаца нахъа тараб кӀудияб тарихги, гьелъул багьадурлъиги, гьелъул бахӀарчилъиги, жакъасел гьезул гӀолохъабазул чӀаголъиги, гьезул жанги, гьезул гӀаданлъиги, гьезул гӀадалъиги. Гьудуласул хӀакъалъ рагӀи абизе цо рахъалъ цӀакъ бигьаяб букӀуна, цоги рахъалъ цӀакъ захӀмат букӀуна. Гьаниб дир гьудул Расулуллагьица цо нух батичӀван чи букӀана, нужеца цӀакъ бицунеб, нужеца нужерго хъвадарухъабилан. Гьудул веццизе гьедигӀан рекъараб жо батиларо, гьев дир лъикӀав гьудул вуго, дун гьев гьудул вукӀинаса вохаравги вуго, гьав киналго гӀадин, дица Къурбан МухӀаммадидаги жакъа гьаниб росдал жамагӀаталъул рахъалдасан, администрациялъул бетӀерас, жамагӀаталъул рахъалдасан Къурбан МухӀаммадие загьир гьарурал лъикӀал рагӀабаздаса цӀикӀкӀараб шапагӀат шагӀирасе киданиги щвезарилан ккола дида, гьединаб шапагӀат кидаго хутӀаги Къурбан МухӀаммадил цӀаралда тӀад. Баркала нужее, баркала Къурбан МухӀаммад нижее кьуралъухъ, Дагъистаналъе кьуралъухъ поэзиялъухъ. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял жамагӀат! КъурамахӀа, баркула дуда жакъасеб къо. Гьадинал къоял гӀемер рукӀаги дур. КъурамахӀма тӀинтӀадери вокьула. ТӀикьадерица кутакалда хӀурмат гьабула. КъурамахӀан ккола ТӀикьадерил цевехъан. Щай гурони КъурамахӀай рокьула тӀикьал. КъурамахӀаца тӀоцебе гьабула гьитӀинасдаса байбихьун кӀудиясе щвезегӀан киназулго хӀурмат. Гьеб хӀурмат гьес гьабулеб букӀун, къварилъиялда аскӀовги гӀатӀилъиялда аскӀовги гьав вачулев вукӀун, гьев ккола нижер тӀолалго тӀеречӀо росдал цевехъан. Дуе баркала буго гьедин вукӀине, гьедин ватизе, КъурамахӀажи. Жакъа ТӀикьадерил жамагӀатасул бохарабги, чӀухӀарабги къо буго. Ниж чӀухӀула КъурамахӀажидасан, щай гурони, жинцаго, лъилни кумек гьечӀого, гьитӀинаб къоялдаса нахъе жиндир махӀабалда вахъун чӀана. Кив тӀамунаниги, кив вугунаниги, гӀадамал кӀодо гьарун, гӀадамаца жуго кӀодо гьавун, хӀукуматалъе хиянатлъи гьабичӀого, гьудул-гьалмагълъиялъе божалъи гьабун, гьезда цадахъ вукӀун, гьел цадахъ цӀан гьабуна гьес магӀишатги, гьабуна гьес хӀукуматалъул хӀалтӀиги, гьел кӀудиявги вуго гьав киназего, гьес ниж чӀухӀизе чӀухӀула асдаса. Рохел буго нижер, конечно, гьаб кинабго зал цӀун гӀадамал гьав нижер КъурахӀ кӀодавун гьанив вачӀиндал. Гьелдаса рохараб къо щибха нижер ТӀикьадерил букӀине, азарго баркала буго нужее, гьав кӀодо гьавун нижеца цадахъ гьанир рахъун чӀеялъе, гьанир гӀодор чӀеялъе, гьаб загьир гьабун гьанир рачӀиналъе, талихӀ кьеги нужее, сахлъи кьеги. КъурамахӀмад, ракӀ-ракӀалъ баркула дуда жакъасеб къо. Цойги 47 сонги кьеги дуй капитальный ремонт гьабичӀого гьединав вукӀине. Гьаб нилъер Алсадрица чу кьуна дуй, чола аскӀов рехизе гӀала кьуна дуй. Гьанже гьаб гӀала тӀайилан мун рикӀкӀинароха, чо тӀа рекӀунеб махалда, дуда цадахъ бугеб цо хвалченги буго гьаниб дуй кьезе, кьезе дов. Гьаб телевизорги буго дуй, гьаб телевизор буго дуй, цадахъ кив мун аниги бихьунеб телевизор буго гьаб. Дуца ишан гьабурабго, дуй бокьараб музыкаги бачуна гьаб. Дица поручениеги буго, КъурамахӀажи, гьеб буго ГӀабдуразакъ МухӀаммад, приветственное письмо. Гьале нилъер ГӀабдуразакъ МухӀаммадца Москвадаса битӀун бачӀун буго приветственный адрес дуе, гьаб цӀаличӀого бегьуларо. Прошу огласить на вечере 5 октября 2001 года замечательному земляку, верному другу, талантливому певцу и народному поэту Курамахамаду Магомедову. Дорогой Курамахамад, с большой гордостью отмечаю, что ты достойно идёшь по жизни, несмотря на трудности и невзгоды. Твой дар, талант, умение дружить, любить, сеять добро, богатый намус являются ярчайшим примером для подражания. От души желаю дальнейших творческих успехов, крепкого здоровья и счастья на долгие годы тебе и твоим близким. Пусть порядочность, человечность, скромность, отзывчивость совьёт гнездо под крышей твоего дома. Передайте мой привет и добрые пожелания всем, кто сегодня разделяет и умножает нашу радость. Ваш Абдуразаков. Гьалдаго цадахъ. Гьалдаго цадахъ. С учётом того, что я не просто терекинец, но ещё плюс полковник, генерал-лейтенант Адилгерей Магомедович Магомедтагиров, министр внутренних дел Республики Дагестан, приветственный адрес. Вот у меня самые тёплые, горячие слова здесь. Вот написано: «Заслуженному экономисту, учёному и поэту». Вот отсюда начинается и дальше внизу, вот последний абзац считаю необходимым особо подчеркнуть. Милиция Дагестана поздравляет вас с юбилеем, Курамахамад. Желаем вам глубоких, как горные ущелья, чувств, высоких, как орлиный полёт, устремлений и крепкого, как скалы Кавказского, здоровья. Будьте счастливы в своих детях, внуках, а в дом ваш пусть всегда встречает добрых гостей. С уважением, министр внутренних дел Республики Дагестан, генерал-лейтенант милиции Магомедтагиров. Сахлъи, Къурбан МухӀаммад, дуй. Уважаемые друзья, ассаламу алейкум. Я вышел вместе с Ашахом Магомедовичем, чтобы лишний раз не выходить ещё раз на эту сцену и не отнимать ваше время от тех песен и танцев, которые будут здесь продолжаться. Здесь вот от имени терекинцев, то есть от тех людей, которые сегодня находятся в горах, а я ихний депутат, то есть от моих избирателей, здесь есть приветственный адресат, здесь очень много тёплых и красивых слов написано нашему Курамагомеду. Я передаю ему это всё. Вам желаю счастья и здоровья, чтобы вы всех аварцев вот так поддерживали, как сегодня. Сахлъи. ТӀасалдал цеве вахъизе вуго нилъее хирияв, гӀемер рагӀарав, машгьурав кочӀохъан ХӀабиб Хириев. РагӀаби Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул, «РакӀан халкъияб». РагӀаби Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасул, «РакӀан халкъияб». МухӀаммад, нилъги ристаналъе, гӀиларищ бихьизе бугеб нилъее, цо гьеб рохалиялъ бицунеб гьечӀищ, бахӀарчилъиялъул магӀарулазул, вори гьари буго гьениве щвамун, шагьидлъун хваразул хабар рихьизе, гьабе дуца нигат гьеб гохӀ бихьизе. Дидул чер долаго чаран лъугьарав. Дица бетӀер дица данде ккегун ручӀами кьола, магӀарул гӀереккун лъадай унелъе, лъим босун бокьосан ракӀ бахъулелъе, рекьи гьабулелъухъ рикӀкӀунелъе. Херай гӀаданалъул гӀака бечӀчӀизе, мадугьалихъ йикӀин кӀочонарелъе, кӀалтӀе гьобол щвегун гьесул чодуе, кӀалцӀи хехьабун цебе балелъе. ГурхӀараб ригидал хуриги хӀалтӀун, хӀама-халигутӀун тӀад юссунелъе, сакван йигониги рокъой щварабго, хизаналъе кванда калкадулелъе. Какил гӀужиналде эбги ригьда бан, Аллагь гурхӀагиян хӀерхӀедулелъе, росасул хъачӀлъиги лъимадул гӀоди, недеялъ кӀвал бан къабуллъулелъе. Дица бетӀер къулун адаб гьабула, иман-яхӀ цӀикӀкӀарал тӀуял ясазул, цӀада реханиги хилиплъиялде, хиял тӀамуларел тӀинчӀел ясазул, берцинго чӀамулел чӀанда харбазе, чӀван къотӀун нух къалел къоролзабазе, къваригӀел гьечӀго гьелъ рицунел, цӀекӀал бихьиназда бади тулезе, бихьинчи гӀадинан къварилъиялда, къарачегун бади балагьулелъул, бухӀараб магӀутӀун рагӀиларадухъ, чара бухӀанан гӀодун чӀолезул, чӀахъайги магӀарул гӀадат биличӀел, гӀасрабазул цӀобаз цӀунун хутӀарал, исламалъул нухда халатаб сапар, сварчилъул лъачӀого лъелго унезе. Аллагьу акбарилан ахӀулев рагӀарабго, гӀедегӀун вукӀаниги лъалкӀала гьасул лагъ. КӀочонте кинабго кеп-ихтилат, боцӀи-панз, гьеб лахӀзаталда рекӀелъ вукӀине цо Аллагь. Как ахӀун бахъарабго цӀале дуего дугӀа, гьелъул магӀна лъачӀони лъалев Аллагь вугевин, цинги кагъде кватӀуге кири гӀемер бокьани, тартиб цӀунун гӀужда бай гӀелмуялъ берцинаб жо. Как бухьиналде цебе астагъфируллагь абе, ракӀ бухӀун квешлъи тезе тавбуги кӀочон туге, кӀиявгоги малаик гъурдуларав кӀирги лъай, кинабго Аллагьасда эз бицине букӀин лъай. АлхӀам мухӀканго цӀале Къуръаналъул ракӀлъидал, ракӀ-ракӀалъ цӀаларасда цо Бичасул толебин, суждаялде гӀодов ин Аллагьасде гӀагарлъун гӀедегӀичӀого тӀубай тӀадаб какил рукнаби, какие салам кьегун кьуран тӀаде вахъунге, ТӀадегӀанасда гьаре мунагьал чурегиян, хадуб гӀолеб гӀелалъе иман-адаб кьегиян, ракьалда Аллагьасда мунагьал риччагиян. Рокьи гьаб ракьалда гӀемерлъун буго, гӀадлу гьечӀеца гьабулеб букӀун. Рокьи гьаб ракьалда чороклъун буго, чантабицадазе бичулеб букӀун. Щайха цебе рокьул къимат букӀараб къараб нуцӀи жаниб гьудул йикӀиналъ, щайха цебе рокьул гӀадлу букӀараб нус гӀадин рекӀараб намус букӀиналъ, цебе йокьулел дебел чӀвазе щвани, гьанже къвал барабгӀан къабуллъулаан, цебе гьудулазда къвал бан бакӀарав чӀаго алжанаде унев вукӀана. Цебе йокьулелде гьарулеб кучӀдул гьинал рекӀедасан унаан чвахун, цебе гьудулалъе ахӀулев щияр рощолаан нусаб бусана цере бан. Гьанже йокьулелда къан гьечӀо нуцӀа къойго рихьулъун бугони, гьанже балаялъе гӀурхъи чӀван гьечӀо, магӀарул ханжарги магӀида буго. АхӀилебищ? АхӀила, рушмане! Гьенив эхеталъул гъалилъул, мунго аслуй анищ мун гьудулин, гьабигӀан кӀигьараб тӀабигӀаталда, тӀокӀав чи гьечӀого нилъгун рукӀин. Цо бухӀараб бакӀалъ хатӀул заманги, къочун гаргадаб бакӀалъ мунги, гьуди талихӀилан инде букӀун, къоче цоги динан абулеб мунги, гьабигӀан кӀигьараб тӀабигӀаталда, гьечӀо цо гӀагин гьелъие бегьин. Балагь гьаб бухалдан хутӀарав дихъе, дур хӀухьелцин щвечӀо бугеб хӀал бицун. Мун инсулъа хӀинкъун вацалъа кьеле. Мун инсулъа хӀинкъун вацалъа кьеле. МагӀарул намусалъ аскӀой йиччай, дунги рукъулаго кӀудигун чӀарав, бачӀине батилин талихӀ гӀемер. Лъаларо хияй гьаб сапаралда, ихдал май гӀадин ратӀалъанани, дур ракӀ дица буго цадахъ босулеб, дир ракӀухъги толеб, мунгун гаргалеб. Мунги ракӀалде щущалдеги вахун, мунги ракӀалде щущалдеги вахун, гьораца къалбалда рагьула керен. Бородин къачӀараб хӀаличӀеб кутӀбалалъул рекӀелалищ духъе гьецӀал мунин кверал. Бородин къачӀараб хӀаличӀеб кутӀбалалъул рекӀелалищ духъе гьецӀал мунин кверал. Йогьор тӀамиги хирияй, хӀили-бихьин тачӀел гьудул, бачӀина талихӀаб къо, мун каранде йорхарай. Йогьор тӀамиги хирияй, хӀили-бихьин тачӀел гьудул, бачӀина талихӀаб къо, мун каранде йорхарай. Вокьулин абичӀо рокьул бицинчӀел, хӀелу бадибцун дида кӀалъачӀел. Вокьулин абичӀо рокьул бицинчӀел, хӀелу бадибцун дида кӀалъачӀел. Щаялъа дида ракӀухъе тӀамулел, шабакъ буя гьудул мун кколарел. Щаялъа дида ракӀухъе тӀамулел, шабакъ буя гьудул мун кколарел. Йогьор тӀамиги хирияй, хӀили-бихьин тачӀел гьудул, бачӀина талихӀаб къо, мун каранде йорхарай. Йогьор тӀамиги хирияй, хӀили-бихьин тачӀел гьудул, бачӀина талихӀаб къо, мун каранде йорхарай. тӀаде хӀаракат бищи къурщизе. Ай, гьесул лъикӀал рахъал нахъеги росун, бахъулеб хӀаракат бищи къурщизе. Ай, балагье рузи нурзазун руго, умумуца нилъер исицарал. Ай, имамги яхъиничӀиса буги, свине биччагиян гьардолел ругел. Ай, имамги яхъиничӀиса буги, свине биччагиян гьардолел ругел. Ай, анхъилазул цевехъан содор чӀун, лъикӀ гурищ, ай, анхъилазул цевехъан содор чӀун, лъикӀ гурищ, щвезабизе ракӀалде кӀиясго гӀолохъанлъи, рилълъа ихъисте кучӀдулги ахӀулаго, кепулъизе бажари бугищ бутӀун бихьизе, бухьузе гӀодул сапар гъозихъ магӀарде щвезе, кӀудияб анхъилазул рихъалъан кье гӀерхъезе, кӀудияб анхъилазул рихъалъан кье гӀерхъезе. Ай, хинца гӀадал гилгилщан гьатӀе къагьанал, хьагги ккун, лъикӀлъи тӀадаб хинкине кодоб гьанал. Бухги ккун, вукӀина нилъгун цадахъ Кучихъани МухӀаммад, ахӀулеб букӀиз нилъе МухӀаммад, пирил кечӀ, киназего вокьулев Чангирай МухӀаммад, къобода къобаниги хирияй гьудулалъул, гьоркьо-гьоркьо кӀиясго тӀамуралда тӀутӀила, тӀамила рекъезабун кӀеле-кьекка рацӀцӀадахъ, цо-цо гӀадат рекъегун гьоркьор сода йитӀамул, дуца бицина хабар авадуасул ккараб, дуца бицина хабар авадуасул ккараб. Сайфуллагьил МухӀаммад помидорал кӀивачин, чанги сордо къватӀибан рокъор чӀорон гьорачӀин, кӀиявго гьалмагъасул кидаралда лъугьараб, лъебезе ралъадилъун тӀасинив тӀанцӀараб, гурхъаинас беризе нилъ парад рилълъараб, ине машинги тун-тун нилъ рахъизе гьарураб, ине машинги тун-тун нилъ рахъизе гьарураб. Пусть станет лучше жизнь и мир добрей, пусть никогда не будет чёрных дней. И пусть повсюду вас сопровождает земная песня, что любовь рождает. Слово предоставляется народному поэту Дагестана Абдулле Даганову. Хириял урбалзаби, нижер бищунго хирияв гьудул Къурбан МухӀаммад. Цо бужоялъул бицинчӀониги, къаси гьаб бакӀалда бакӀарараб халкъалъ бицунеб буго Къурбан МухӀаммад кин хирияв вугев гӀадамазе. Къурбан МухӀаммад ккола рагӀиялъулги, ишалъулги, гӀаданлъиялъулги, яхӀалъулги, бахӀарчилъиялъулги цӀураб, рорхатал мугӀрузул тӀилекь росулъ гьавурав. Умумуца нахъего аби буго, росдаца васги гьавилин, васас росдал цӀарги борхизабилин абун. Гьеб жакъа нилъеда якъинго бихьулеб буго, Къурбан МухӀаммадил рахъалдасан абурал лъикӀалъа лъикӀал рагӀабазги, гьесул ахӀарал кучӀдузги, гьесул гьабулеб хӀурматалъги. Заманги цӀакъго дагьаб бугелъул дица гӀемер жо бицине бокьун буго, амма къокъ гьабила. Бокьун буго гьаб сагӀаталда дицаго гьасие сайгъат гьабураб цо кецӀ цӀализе. Гьалъги бицина нужеда нижер хъвадарухъабазул цоцадехун кинаб букӀунеб гьоркьоблъиги, рокьиги, бербалайги. Къурбан МухӀаммад МухӀаммадовасе. Дурги гӀумруялъул саназул сияхӀ, гӀасру бащалъуде щварабищ къурахӀ? ГӀишкъуги гӀакълуги цоцалъги рекъон, рокьи камиллъараб ригьин гьеб кколеб. РикӀкӀад гьаваялда гьаб дур рохали рихьуларищ цӀваби салют кьолеллъун, тӀекьадерил зодихъ кенчӀарал гьезул, кинаб къулараб доб дур киниялде? КуркӀбазе хӀал щведал щобде балагьун, борхалъуде цӀалеб къвекӀаб цӀудул тӀинчӀ, гьеб цӀва къелбалъун ккун къватӀив вахъарав, унгучан рахъалде вачинчӀев нухас. Дуца узденгалъуб хӀетӀе лъолаго, хӀихӀида напарнас квачӀидги бахъун, меседил гьелъул жал квертӀаз жемидал, боржана жиндирго куркьбал хӀалай чӀун. ХӀикматаб рекӀарал царал гьал мугӀрул ралагьана цоцахъ бутӀрулги рорхун, хирияв васасе нух битӀиялъе тӀабигӀаталъ кӀансал тӀамуна цере. Цинги дол кьураби, кьуртӀа росаби, салам гьезие кьолеб дур кочӀол гьаракь, гьаваялда куркьбаз свериги бахъун, дур гъажалда чӀолеб чӀухӀа мугӀрул цӀун. Гьелъухъе гӀасрудал къоноги борхун, дур нухде вахъана дов Этил ГӀали, тарихалъул чӀухӀи дур асаралъан, Къебед МухӀаммадзун, МуртазагӀали. Мунги каранда ракӀ, ихлъунги гвангъун, аваданго гьале гьезда цеве чӀун, гьаб заманаялъул вакил кинагин, киналъего жаваб кьезе хӀадурав. Сонал рорцунаро сахал васаца, саламги кьун къабул гьабе гьеб сияхӀ, гӀишкъуги гӀакълуги цоцалъги рекъон, рокьи камиллъараб ригьин гьеб кколеб. кучӀдул ахӀи-кьела. Баркалла, баркалла. РагӀи кьезе бокьун буго гьабсагӀаталда Дагъистаналъул халкъияв депутат Сурахъа ГӀасиятдиновасе. Ассаламу гӀалайкум. ЖамагӀат. Дун гӀемер кӀалъалев ахирзаман цӀалун ватӀа. Исламалин росу гьеб буго магӀарухъ шагьар. Нилъер киси буго, киси буго, аби буго, бесдагура чиясда бицине бичӀчӀула. Ва рощи балебалда тӀегь бижуларо. ТӀерекь росдал рукӀа-рахъинги, гӀумруги, гӀадамалги, бахӀарзаги дир хьихьал. ГӀумру ана, къвалъа ве, ункъоялда цо вахъун буго. ТӀерекь бижана, ТӀерекь байбихьана Кавказалъул рагъ. ТӀоцебе Шамилица Ферзи нахъе гъураб, къасил цӀар дуниялалда рагӀараб рагъ байбихьана ТӀерекь. 37 сон. 1877 сон Дагъистанда букӀараб, Северо-Кавказалда букӀараб Шамил рагъалдаса кӀудияб рагъ лъугӀана ТӀерекь. Гьенир гӀолохъаби чӀвана, майда рана хвана МурсагӀали, гьесул гьаммалъиги. Гьеб лъебалда лъугӀана Кавказалъул рагъ. ТӀерекь байбихьана, ТӀерекь лъугӀана, бухӀана ТӀерекь росу, щущалда буна гьес цебе кисти ккелиги, амма тӀадвуссун рачӀун бана гьабалда росу. ТӀерекьа гьалъалда русдус хабар кьарал гӀолохъаби. ТӀерекьа вугӀана Эркин ГӀали. ТӀерекь бокьараб, ТӀерекьа тӀамун хваларевги, кечӀ гьабуларевги ТӀерекь вукӀунаро. Гьав гӀодочӀун ашагъан, гьалаз къалам босани, гьабсагӀат кечӀ хвала гьав чияс. Сани гьоб кинаб гьучӀо гьабуна. ТӀерекьа вукӀана Космосов Эркин ГӀали, гьесда хадув вукӀана МухӀаммад ТӀагьир, гьесда хадув вукӀана Мирза МухӀаммад, гьесда хадув вукӀана Шангиров МухӀаммад, гьесда хадув вачӀана Къурбан МухӀаммад. Гьаб буго ва ТӀерекь жанив, бокьарав чиясда бокьараб уровнялда кӀалъазеги, кечӀ ахӀизеги, кьурцӀиги гьунар бугеб росу буго. Гьеб буго тӀинкӀараб кӀудияб росу, кӀудияб росу кӀудияб гӀакълу бугила, кӀудияб росу кӀудияб динги бугила, кӀудияб гӀакълу бугила, кӀудияб яхӀги бугила. ТӀерекьа лъала дида, районалги чӀухӀарал, гӀадамалги чӀухӀарал, Дагъистаналъ лъалал гӀолохъа гӀадамал, гьезда къосун тӀоцебе Шабан ГӀалибулат, гьезда къосун вукӀана ГӀиса МухӀаммад, ГӀиса МухӀаммад, гьезда къосун вукӀана Зирар, гьезда къосун вукӀана Мирза МухӀаммад, Мирза ХӀажил эмен, гьезда къосун гьаб жакъа Москвада вуго кӀиго чи. Гьал гӀадамазда гьалхара дир хьихьала Бибудагъ МухӀаммад, гьесдаса ракӀ бацӀцӀадав, гьесдаса яхӀ бугев, гьесдаса хайир бугев, гьесда бихьинав юрист я жинда чӀвачӀо. Москвада вуго ГӀабдуразакъ МухӀаммад, жив эменги гьечӀо, бесдал хутӀарав чиясдасан, жиндир гӀакълу, жиндир гьунар, жиндир лъаялъ кӀиго генерал-майор, кӀиго генерал-полковник босарав министерство МВД-ялда хӀалтӀулев. ТӀекьадарил росабалъ дида лъала гьезул, дида хадур Сталин рукӀарал гӀолохъаби, дида лъала гьезул учительзаби, дида лъала гьеб буго гӀемер цӀикӀкӀун рацӀцӀ гьечӀеб, гӀемер цӀикӀкӀун мугӀ гьечӀеб, гӀемер бечедаб бакӀ. КӀудияб росу буго, захӀматаб бакӀалда бугониги, реэдун гӀурал бихьинал рукӀунаро. Биябго гӀурмалул бакӀалда бахӀарзал рахъунаро. ЗахӀматалъ гьавула бихьинчи, захӀматалъ бижула яхӀ, захӀматалъ гьабула хъван. Гьеб балугъ йорчун Къурбан МухӀаммад, дица гьасул кучӀдул гӀенеккана дун, жакъа гӀенеккана. ТӀоцебе дих тӀокӀаб тӀехь, дица гьаб тӀехь рогьизегӀан цӀалана кино. Жакъа дица бихьулеб буго, кинабго гьабула гьасул, гьаб халкъалдехун бугеб рокьи, халкъалдехун бугеб, гьасул бугеб ракӀалъул цӀар, гӀишкъу гьаб кино гьаб жаниб буго. МагӀнаги буго, цоялъул нахъе рехизе рагӀи, бадарасара буго гӀамал. Гьес бугеб кинабго, гьес цохӀоги хӀинкъи хъвачӀун букӀарани, гьав кинав чи гьелъ цӀуна. Щайин абуни гьес гӀурму абуна, гьес цо чи хӀакъир гьавичӀо, гьес цо гӀадамазе гӀерчӀо. Гьес цӀуна вачӀуго, гьеб бихьинчиясул квербасде гьаб кучӀдул гӀенеккизе буго, кучӀдул гӀемерав Дагъистаналда кигӀан вачӀуни. Каждый второй поэт, третий милиционер гьаву. Гьав гӀаламу бихьинчи. ТӀекьаги бихьинав, гьачӀагӀи бихьинав. Исаев Магомед Исаевич. Бензин лъугӀани хадуб базе чу ГӀабдурахӀманица кьуна. Гьелдаго аскӀоб тезе гӀалаги кьуна. Цоги бокьун буго, бензин лъугӀани чу чотӀун къватӀехъани, бокьани бецӀализе, бокьани гӀакъалъизе кьалезе, ягъун бицана Къурбан МухӀаммад. ХӀурматияв Расул ХӀамзатович гьанив вачӀун вугин, дица бачӀунахъе. Къурбан МухӀаммад литератураялде вачӀана цо щуго соналъ цебе. Гьеб щуго соналда жанив гьев киназего вокьана. ЛъикӀав магӀарулав, яхӀ бугев чи, гӀакълу гьикъизеги гӀакълу, нижеца кьураб гӀакълуги босулев, босичӀого гӀемерисезеги толев, жиндирго гӀакълу гӀураб рекӀарав чи вуго. Дица рагӀи кколеб гьаб данделъе. Дун цӀакъ хӀадурунги вукӀана, амма гьанже киналго хъварал кагъталги рокъоб рукӀана. Цинги гьаб нужеца рагӀаралдасаги лъикӀ дун разив вуго. Дица ккола къваригӀун, дица цо дирго хӀетӀ гьабуна лъикӀилан. Дун Исаева. Дир гьудул балагьи, цадахъ балкӀазухъ, цӀваби авлахъалде рорцулел руго, нуру иццазда цӀе чӀвалеб бугеб чӀваби гӀадин лъарал тӀеренлъун руго. ГӀедегӀун сверула саназул хӀокӀо, пикрабазул каву рагъула квацӀун, цӀакъго-цӀакъ гьекъараб къагӀидаялдасан гьабун букӀун буго нилъер замана. РекӀелъ бакараб цӀа щущазе ккана, кодое майилан кьезе щиб-щиб гьечӀо. Щураг гимназия, Гъуниб диванчи, фольклор, адабият, аваразул мацӀ. Дун дур гӀумруялъул хьолбохъан ана, гӀурул рагӀалдасан сухъмахъухъ гӀадин. Амма мун гӀумру дида кӀочончӀо. Дун дур гӀумруялъул хьолбохъан ана, гӀурул рахъалдасан сухъмахъухъ гӀадин, амма мун, учитель, дида кӀочончӀо. Дир гӀумру букӀана гьеб цӀаралъе, цӀараб мухъалда тӀад хъварал хӀарпалъун. Мухъалги рукӀана цо-цо гьекъарал, дир хатӀги букӀана гъалатӀаб сурат. БагӀараб шакъиялъ гӀумрудул диктант битӀизе гьабизе гьанже кватӀана, багӀараб биги цӀун битӀизабуни, батӀияб цогияб къо бихьуларо. Дица къимат кьола дур гӀумруялъе, гӀедегӀун кӀитӀана дур рекӀел сагӀат, гӀакълу къварилъараб, гӀанкӀи бохараб, махсар седалаб мехалъул лъебе. Гьединан цоцахъе ахӀун рукӀарал, дида кколаан мун мудир йигилан, дунги МахӀмуд вугин духъ рокьи ккарав. Дида кколаан мун мудир йигилан, дунги МахӀмуд вугин духъ рокьи ккарав. Гьоркьоб цӀалги лъугӀаб заманги, загьруги законги букӀинчӀо нилъер. Гьоркьоб цӀалги лъугӀаб заманги, загьруги законги букӀинчӀо нилъер. БергьичӀо дихъе лъачӀохъун маталда, гӀелдарие гӀадар загьру жубараб. БергьичӀо дихъе лъачӀохъун маталда, гӀелдарие гӀадар загьру жубараб. ЧӀодун гьоболас нахъасан речӀчӀун, чӀужугӀаданалъул берал сабаблъун. ЧӀодун гьоболас нахъасан речӀчӀун, чӀужугӀаданалъул берал сабаблъун. ВитӀичӀо дун кӀалде, ахӀичӀо чахъад, рокьуе лъицаго гьабичӀо квалквал. ВитӀичӀо дун кӀалде, ахӀичӀо чахъад, рокьуе лъицаго гьабичӀо квалквал. Баркалла, баркалла. Дуниялалда тӀадго машгьурлъи щвараб Шамилил цӀар лъураб район буго дир. ГӀилмудул хӀавурканаб, хӀикматаб сородо. Дир салам, хинлъиги, бецӀлъуй канлъиги лъугьине гьабизе гьунар гӀолезде, гьайбатав Шамилил цӀар лъураб хъала кьурабазда гьоркьоб базе кӀваразде. Дица квер бокьула гьенир щивасул хӀалтӀухъан, хӀакимти батӀа гьечӀого, лезгинищ, лакавищ, магӀарулавищ, миллат цӀехечӀого, цӀар гьикъичӀого. Цеяхъине йиго машгьурай кочӀохъан Зайнаб Махаева. Пример хӀисабалда нижеца мисал босулелъун, лъималазе тарбия кьелда хурхун, рукъ-хизаналда хурхун, рокьи-кьалалда хурхун, Къурбан МухӀамадов нижер киназего нижеца пример босулев чи. Гьанив жакъа дун кутакалда вохарав вуго, ниж кӀиялго гӀемерисана цадахъ хӀалтӀарал чагӀи руго. Жакъа гьаб борхалъуда Къурбан МухӀамадил 50 сон гуро, цоги 150 тӀубазеги, гьасие бихьинчилъиесеги, гьасие лъикӀаб чорхол сахлъи кьеги БетӀергьанас. Дие бокьун буго Унсоколо районалъул обществолъул рахъалсан, Унсоколо администрациялъул рахъалсан, Унсоколо районалда ругел гьасул лъикӀал гьудулзабазул рахъалсан Къурбан МухӀамадие машина бахунареб бакӀалде ккараб ретӀине чу подарить гьабизе. Борхалъуда щвезе, щобде бахине щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чанги вортула, тӀаде вахъуна, нахъеги церехун гали босула. Не всякому подняться удаётся на гору, что бескрайняя высота. Кто падает, тому опять неймётся прорваться ввысь по скалам в облака. Инсанасул къадру къоккедал лъала, захӀмалъи баччизе яхӀун хадуса. Дагьабго битӀ ккеялъ бетӀер сверани, кӀину бихьулареб гвандине уна. Достоинство и доблесть человека лишь в трудностях проявятся как есть. Коль голова кружится от успеха, то потерять придётся вскоре честь. Щивасда цебе нух гӀумрудул сухъмахъ, свераби гӀемераб, гьарсихъан унеб, сверуде щварабго нахъги валагьун, гьаругьин рачӀараб гали тӀамулеб. Перед человеком тянется дорога, нелёгкая и круто вьётся ввысь. На каждом повороте за отрогом будь осторожен и на миг остановись. Цебе балагьичӀищ, мун чӀухӀдаранищ, чӀвала гӀодоб, наку ккола хӀачурлъе. ТӀад гӀеде гӀахданани, мун хехдарани, виххила, палххела парсин хутӀида. Не нужно там показывать гордыню или в страхе падать перед крутизной. Коли без терпения поспешишь к вершине, с утёса полетишь вниз головой. Анищазул щобил тӀогьиве щвезе щивасда бигьаго кӀолеб жо гуро. Чанги гӀодов ккола, тӀаде вахъина, тӀогьиб къохӀхьарас хӀалхьи гьабила. И к вышине заветного мечтания всё так же крут и многотруден путь. Лишь смелый духом злые испытания пройдёт, чтоб на вершине отдохнуть. Путь к вершине. Цо-цо заман букӀуна, цо-цо лахӀзат букӀуна, дуниялалъул дорохел рекӀел тӀинде тӀегьараб, хъвана Къурбан МухӀаммадица. Биччанте гьедин рекӀел рохел тӀинда тӀегьаралъун букӀизе къаси нилъер гьаб сордо. Наш дорогой юбиляр Курамагомед Магомедов писал такие стихи. «Ни тигром не был я, ни зайцем в жизни, не сеял розни я среди людей. Желал всегда добра и счастья людям, и в этом видел смысл судьбы моей». Къаси нилъ данделъун руго нилъер адабияталда ахирисеб заманалда хасго цӀакъ машгьураб, жиндирго тарих хъварав, гӀемерал кучӀдуца, гӀемерал поэмабаца нилъ рохизарурав Къурбан МухӀаммадил къасисеб творчествоялъул юбилеялъул сордоял. Пусть сегодня на юбилейном вечере известного аварского поэта Курамагомеда Магомедова каждый из нас почувствует то, что чувствует он, когда пишет свои замечательные стихи. Бывает миг, когда душа в себя вбирает, трепеща, огромной радости поток среди дорог земных тревог. Аваразул машгьурав шагӀир Къурбан МухӀаммад-хӀажил 50 сон баялъул сордо рагьиялъунги рикӀкӀун, изну кье гьесул гӀумруялъул ва творчествоялъул рахъалъ калам гьабизе нилъер машгьурав литературовед, критик, филологиял гӀелмиязул доктор Сиражудин ХӀайбуллаевасе. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал! Ассаламу гӀалайкум, тӀекъадерил жамагӀат! ТӀад магӀарухъ цӀар бугел, лъумал жанир рижарал. 7 сонал цебе, 1995 соналда, КъурамухӀаммад-хӀажиясул лъабго наибин абун тӀехьги цӀалун, гьелъ дие гьабураб асарги кагътиде босун, дица хъван букӀана макъала. Щиб дуе хӀажатаб хӀалхьи гьечӀеб ракӀ? Гьелъие бетӀерлъун босун бана гьесул «РакӀалъул дагӀба» абураб мухъал. Щиб дуе хӀажатаб хӀалхьи гьечӀеб ракӀ? ХӀайранаб балъголъи щайзе бахчунеб? Къаси сардил макьу щай дир бикъунеб? ТӀад дир чабалалъе щай щущазабулеб? Гьеб макъалалъул магӀна букӀана хӀалхьи гьечӀеб рагӀиялъе цого-цо сабаб, дарман бугин, чӀолалъуги бахъун, квешлъи биччан, жиндирго гьайбатал, къасдал гӀумруялда рахъинаризе, гьелъие гьесие тавпикъги таваккалги гьари. ХӀакъикъаталда гьеб макъала бахъун бачӀараб мехалъ, дида цо-цо гьалмагъаз абуна: «Вагь, тӀоцебесеб бахъараб гьитӀинабго тӀехьалъе гьедин къарияб къимат кьезе бегьилищ дуца?» – илан. Гьелъие дир макъала гуреб цогиги гӀиллаги букӀун батизе бегьула, тӀоцебесеб тӀехь къватӀибе биччараб мехалъ, живго Къурбан МухӀаммадицаги цӀакъго щакдарилего, васвасалде битӀун бугоан гьеб цӀалдохъабазухъе. Гьанже хехлъуде вахъун, хиялалда чур рекӀун, чапар нахъ гӀунтӀуларев нурузде унев вуго. Гьеб кинабго цӀалдохъабазда бичӀчӀулеб жо буго, хиялалда чур гьеб поэзия букӀинги, гьелда гьеб кӀоларев чи, щив чапар нахъ хадув витӀаниги, нахъ вуссунарелъиги, цебе бахине кколеб мегӀерги борхатаб букӀин, нухги захӀматаб букӀин. Дун жакъа вохарав вуго нужеда цебе абизе, гьеб тӀоцебесеб тӀехь, гьесул цо рекӀел карачеллъун, цо рекӀел гьунчилъун ккечӀого, гьелда хадур магӀарул мацӀалдаги, гӀурус мацӀалдаги гьесул асарал къватӀире рачӀиндал. ТӀоцебесеб тӀехьги гьал хадур рачӀарал нужехъе щвараб тӀахьалги данде ккуни, кигӀан гьезул къачӀаялъулги, берцинлъиялъул рахъалъан батӀалъи бугеб батаниги, гьедигӀан магӀнаялъул рахъалъанги буго. Дица гьаб вечералда цебеги, гьелдаса хадубги цӀалила, цӀалунги буго. Дие бищун гьезул асаразда бокьараб жо буго, Къурбан МухӀаммадица жиндирго асаразда тасдикъ гьабулеб буго магӀаруллъи, магӀарулал, магӀарулазул тарих, магӀарулазул маданият, магӀарулазул адабият, магӀарулазул мацӀ, магӀарулазул яхӀ, намус, бахӀарчи, хъвалхъи, жамгӀу гьелдаса хӀажат. Хадуб цӀализе гьезул асарал, сутара хадуб Башта, ТӀегер, Дибир мегӀерал Дагир, гьесие къиса, тарих, гьеб тарих буго магӀарулал тарихалъул цо бацӀцӀадаб объект. Буго Башта росу, росу хӀукумат, жиндирго хасиятаб, хасаб гӀамал-гӀадат. Башта буго батаги хӀукумат, гьедин рукӀана магӀарулазул гӀемерисеб росаби, жодорго гӀадаталъ бугеб, жодорго чӀвалихьи бугеб, жодорго гӀакълуги бугеб, гӀакъидаги бугеб. Гьеб росу нилъеда ккараб гӀелалъул хӀол, гӀарбиял, гӀакъилал, церехун камилал жамагӀаталъе хӀукумат гьабизе. Гьеб жакъа вукӀана магӀарулазул Гьес бачун буго лъикӀлъиялъул рахъалъанги, квешлъиялъул рахъалъанги, жакъа нилъеца инкар гьабизе кколеб жо, жакъа нилъеца тасдикъ гьабизе кколеб жо. Лъида релълъарал, сунда релълъарал нилъ ругилан. Гьелъие мисалалъе бачун буго жиндир гӀакъраб рекӀелъул. Дунги щаклъи руго, щай руго лъаларо. Рекъалда буго рекъалдай, тӀагъу батӀиябдай. Дица рекъалда буго рекъал гьечӀин, гӀабалги буго гӀабал гьечӀин, балагьулисги буго балагьулисги бугин, тӀагъу батӀияб бугин рекъалда буго мустай. Цо дураб базаралда къваригӀ гьабун жоги, бер гьабун жоги, ракӀалъ гьабун жоги данде кколари. Гьев чи хъвадар ккун гуро. Гьев чи вуго илбис, гӀадамал гуккизе тӀаде витӀарав. Къурбан МухӀаммад лъикӀасулъ абизе мустахӀикъаб буго, инсан хӀисабалдаги, гӀадан хӀисабалдаги, гьудул-гьалмагълъи хӀисабалдаги, цӀакъ ракӀ гӀатӀидав, гьудулзаби рокьун, гьел хирияв, гьезие жогоги хирияв, гуреб гьаб щиб чи жакъа гьаб залда ракӀарилароан, гьесул кучӀдузулъ гӀенеккизе, гьес абулеб жоялъулги бицине. ГӀемер хабар бицун щиб гьаби, гьаниб хадур иргалда чӀарал гӀолохъабиги руго. Дозул хӀикматал бакънал бакъуца чӀурхӀун руго, даим бугъатинигин бугудулеб авар гӀор. Унтунищ, загӀиплъунищ зигарги хутӀун буго. ХутӀун гьечӀо гъутӀбузул тӀамахьди ахбазанги, цо балъгояб балагьалъ бахчун буго бечелъи. Гьебни щиб, чара хварал, чара мукьурабицин. Кьват-кьватӀизарун руго роол бухӀидул хӀалккун. Гьединан букӀунарищ, гӀанси тӀаде щвелалде, щущазабун гьороца гьелъие нух бацӀцӀунелъул? Гьединан букӀунарищ горо балелде цебе, киналго хӀанчӀи рахчун, хӀикматал бакънал къотӀун? ГӀумру рагӀалда кьуртӀа, тӀерчӀабилеб цебехъан, церекквелалги ритӀун дугӀа гьабулев вуго. Дуниял, гӀалам бижараб божарав Аллагьасда, гьесул хӀелги рахӀмуги хӀерун гьабулев вуго. Борхатаб Кавказалда кибго цӀар тӀибитӀарав наиб Къебед МухӀаммад къваридаб хӀалалъ. ХӀафизги гӀалимчиги, гӀакъилчиги цӀодорги, цӀакъ гьаризе гуро гьас гьабулеб бугеб дугӀа. Гьари БетӀергьанасде тӀаса лъугьаян буго, цинги согӀаб рекӀее сабру гьарулеб буго. Кутишабги лъалкӀаги, тӀерекьги гъумекибги, чанкъ хвелдан чӀваниги рихха кочун чучӀлъичӀев. Жакъа гӀадин къваридаб къо гьасда тӀаде къачӀо къваригӀун буго, сабру гьеб гьабун буго дугӀа. Гьеб цӀакъ хӀажалъун буго цӀалъцӀуни лъим-лъимиги, гьеб цӀакъ къваригӀун буго къо ккедалде вахигӀан. Къебедил МухӀаммадил гӀакъилъидул сабру, сверухъялда чанги чахъдехун хъатӀабу. Амма жибго чи жакъа жиги гьеб хӀилада йикӀине кколеб буго, цӀикӀкӀияб буго. Дуяв имамасул аскар лъутулеб буго, ахирисеб щулалъул жамагӀат буго. Аскарил аскар буго гьеб цӀакъ гьединаб къокъаб къвакӀараб бахӀарзабазул яхӀ абулеб. Дора хъвалчил бигӀелал балдехъ къачӀалел руго, гӀакълу бигӀелал наиб рекъи ургъулев вуго. Рекъел гьаризе ккани, сабру гьабизе ккола, тушманасе гьимизе гьунарги хӀажатула. ХӀал гьабулев вуго гьав, гьечӀеян Аллагьасда, Аллагьас гьасул гьари буго къабул гьабулеб. ГӀакъилав наибасда Къебед МухӀаммадида къоял чанги лъугӀи лъалеб буго мухӀканго. Цо анкьалъ цебе гӀаги, цо анкьалъ бакӀун гӀаги, кинги кверде инчӀого имам цеве щвечӀо. ГьечӀо рагъулалъулха, щугунеб буго къуват, тӀаде кумек бачӀине исламго къан буго нух, амма буго цо ярагъ. Цо Къебед МухӀаммадил, кидаго хвелилъичӀеб хвалчадаса рекӀараб. Гьеб ярагъ гьасул гӀакълу, гӀодобе биччайгун сабру, гьеб камун жибго гьеб как буго наибасул, гьеб кидаго рикӀкӀа, янги кумекалдалъун кумек гьабизе ккола гьас гӀагараб росдае, кумек гьабизе ккола гьаб гӀагараб халкъалъе, гӀадада дуял кьезе тӀамиялъул пайда щиб? Августалъул бакъуца бежулебго бежулеб, гьаркьарилин жаниб жужахӀалъул кьал гӀадин, гьечӀо гьукъузе хӀухьел. ХӀухь къотӀун буго гьогьел, дол кьураб бикиниги кьватӀ-кьватӀун буго кӀутӀби. БухӀиги, багӀариги мугӀрузда гӀемер кьана, амма жакъа гӀадинаб жужахӀлъиги бихьичӀо. Гьеб бухӀи, бухӀи гуро, гьеб лагьи, лагьи гуро. Гьелдаса бухӀун буго Къебед МухӀаммадил хӀал. Гьесул каранда гӀадаб, ккор бугебани къватӀиб кьвагьун, рохъ доде сверун сверухълъи чӀурхӀилаан. Амма гьеб хӀал хӀехьезе хӀал БетӀергьанас кьурас хӀалтӀазе толеб гьечӀо гьалмагъзабаздаги. Буго гъубалеб ургъел. Гьудулги баксу ссун балеб, ссунареб гьалагаб цӀа буго чӀохъол щущалеб. Шамил имам рехун тун тушмангун кин рекъелев, гьесие мутӀигӀлъичӀони тӀезе бугебщинаб би? Яги батӀияб тӀаса бищиладай нух, ахирисеб нухалда хвалчен цӀаладай къватӀиб. Гьединал хиял-хивалазда гьаб кьадерил къварилъухъ къеркьохъанасул рекӀелъ кӀиго батӀияб пикру. КӀиго батӀияб хиял, кӀиго бугъалъиниги, кисабаздай бергьина, кинабдай нахъе къала. Циндаго музыкадул гьаракь кьурабалъ бана, кьурул нухда рикӀкӀада рекӀарал цере чӀана, цебе хъарайдул байрахъ, хадур хучӀдузул рохьал, рихьудаса тӀерхьуде тӀибитӀарал аскарал, гьезул бакӀал чакмабакь нухазда бахунеб хӀур, хъазмил гӀарада бацахъ хъантӀун гьакъарал кӀалал, кӀалал чӀураб гьурраялъ гьаргьардизабулеб ракь, ракь бучӀурал хъазахъал, хъанчал каранда рарал. Фельдмаршал Барятинский боязда цеве вуго, пахруго, парахат кочодул кьолонив вуго, бодул бетӀер рекӀараб, бецӀ багӀараб айгъиралъ гогго, басандилаго босулеб буго гали. Наибги, фельдмаршалги цоцахъе гӀагарлъана, лъикӀ лъалел чагӀи гӀадин, лъалхъун ралагьун чӀана. Гьаб кьадерил къварилъухъ къебед МухӀаммал ботӀролъ гьеб параялъ дирилъун пархун бачӀана пикру. Гьале, гьанже гурищи, щварав мун дихъейилан жеги квер босилалде каранда карат ккезе, яги цохӀо лахӀзаталъ хӀамил гӀадинан къотӀун гьеб дур багӀараб габур гиризабизе нухтӀа. Гьеб пикру гьабулаго гьимулев вуго наиб, гьебги хисун батӀияб бачӀунеб буго хиял. Гьасул бетӀер къотӀунин, къинаро чвахулеб би, жеги гӀелметлъулаго гӀур гӀадин чвахулеб гьеб. ЧагӀи тӀагӀарал росаби, сардарас аби кьела, нилъер ясазул намус солдатаца мелъина. Гьеб къваригӀараб лахӀзаталъ Къуръан гьасда кӀалъана. Къолеб рахъ гьабугеян, къебедил вас, сабруйин. Сабураб гьумералда гьадабго гьими цӀунун, цӀодорав магӀарулас квер босун салам кьуна. Сардарас сабруялда салам буссинабуна, гьавушдав къадру тӀокӀав къебед МухӀаммадилан. Цинги тӀансаялда тӀад свакарал гӀодор чӀана, гӀакъилго гьав кӀиясго кӀалъазе лъуна, цинги магӀида бана, магӀарулаз бицине бицен нахъе хутӀана. Гьединан ккана ахир кӀудияб къекъеялъул, къебедил МухӀаммадил бахӀарчияб гӀумрудул. Дагъистаналъул халкъияв артист ХӀусен Хазиев. Дагъистаналъул мустахӀикъ артист ХирмухӀаммад ХирмухӀаммадов. Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ХӀамзат Мутаилов. Эзен гьитӀинай цӀалдохъан нилъер Къурбан МухӀаммадил кӀудияб шигӀруялъе бетӀер къулел яс ГӀалиева Сакинати. Сакина. Эбел-инсул къимат къотӀной рехулев. Эбел-инсул къимат къотӀной рехулев, къадарав васасе 100 нагӀана, гьезул хӀурматалда тӀад хӀетӀе чӀолев хӀалифатиеги 100 нагӀана, 100 нагӀана росдада сурун, чияр къавутӀаса жо бикъулесе, гӀанкӀу хӀелекойин, хӀама бечейин, батӀалъи гьечӀого бачун унесе. Янчарай лъазелъун, лъимал рехунлъун, къватӀазда тирулев тарачӀадасе, унтаразда щвезе зигара базе, заман бичӀчӀин чӀолев гьерсихъанасе. 100 нагӀана гӀакъида къвал бан, гӀадамазда гьоркьов тархъадулесе, анашаги бухӀун, бералги ригун, лъалда гьечӀого мекъ кколесе. ХӀалги къачулъулев химиядасе, хъвамтӀеве ккелев паразитасе, как гуреб, кӀал гуреб мунапикъасе, мунагьазул къвачӀа къвалалъ хварасе. Нахъеги нагӀана гӀагарлъиялда, чияр анищ живан ккезабулесе, налъуда хадуре канлъи лъалелде, кавудул рахьдухъе чагӀи щолесе. ХӀалхуда кьижулеб мацӀил гӀакъдае, базе. Дадал хӀинчӀ. Вай, бабалтӀинчӀ, дадал хӀинчӀ, мун къаси лъикӀ кьижанищ, кьекъерал мацӀабаца маргьабалъе ячанищ? Вай, бабалтӀинчӀ, дадал хӀинчӀ, дуца гьумер чуранищ, чалуги гьоркьоб жемун, дуца гъалал хьухьанищ? Вай, бабалтӀинчӀ, дадал хӀинчӀ, дуца дарсал цӀаланищ, рокъоб хӀалтӀи мисалал, масъалаби гьарунищ? Вай, бабалтӀинчӀ, дадал хӀинчӀ, дуца чайги къарабищ, китални ретӀун ругин, тӀад щётка бахъарабищ? ТӀахьалги тетрадалги сумкаялъул лъун ругищ, къада квине конфетал кисинире ран ругищ? Батани а школаде, щуйила гӀемеросе, дарсалъун хадуса хехго рокъое ячӀа. Галин хъванго тӀаме, хӀетӀе цӀодорго босе, нухал гьетӀарал руго, квендал цере ратула, дада рокъов вукӀина, къада квен хӀадурила, дарсалъун хадуса хехго рокъое ячӀа. Вай, бабалтӀинчӀ, дадал хӀинчӀ. ГӀадамал къадруяв Къурбан МухӀаммад, «РагӀаби дедушкал». ГӀадамал къадруяв Къурбан МухӀаммад, хӀасратал кучӀдузул баркала дуе, даим ниж рохизе, асарал хъвазе, Аллагьас кьеги дуе боцӀухъе къуват, мун тӀаде вахарал борхалъиялде рохел гурони хабар щогейги, хаслихълъи щваниги, мун щварал мугӀрул гӀурччинго хутӀайги тӀолго гӀумруялъ. Ина гӀумру, тела талихӀ ва рохел, рикӀкӀада хутӀулел тӀогьол бахчабахъ, хадуб гьеб кинабго кибали тедал, кучӀдузул батулеб букӀарабщинаб. Нужеда цее яхъана Къебед МухӀаммадил нахтуялъул гьитӀинай яс. Цинги нухалъ хатӀаги. РагӀи Дагъистаналъул мустахӀикъав артист ГӀабдулла МухӀаммад Мирзоевасе. РагӀаби ГӀабдулла Дагановасул «Бакъан халкъияб». Бичине. Дица абичӀо гьесги абила, гьес абичӀо цогиясги абила. Нахъе жинца буго абила. Абила, вац. Устарасе бищун хӀажатаб жо буго жиндирго алат. ТӀагӀи. Гьелдаса гьесда берцинаб жо щибги гьечӀо. Нилъер кӀудияв шагӀир Расул ХӀамзатовас хъвалеб буго: цо-цо шагӀирал поэзиялде рачӀуна университетаздаги цӀалун, цогиял литератураяб университетги лъугӀизабун, лъабабилел гӀумруялъул дарсалги лъазарун. Кавказдасан гӀумру лъарал гӀолохъанал поэтал цӀуна киназего загьирал пикрабиги кочӀолъ рахчун цӀиял къагӀидаби ургъизе. ГӀумруялъулги, гӀадамлъиялъулги, умумузул адабияталъулги хӀалбихьи гӀелму жиндие лъугьарал поэтазин абуни, инсанасул рекӀел хӀалалъул хӀикматал баскӀулъаби гӀадамазе рагьуна. Сенецазул гӀемерисеб цӀоби гӀадин, пакъун уна ва ссун уна, кӀиабилел жидерго канлъиги цӀунун, кочӀол улкаялда хутӀула. ГӀумруялъул дарсалги лъазарун, ризкъиялъул тӀадегӀанал курсалги лъугӀизарун, хаслихъе барщараб гӀечӀ гӀадин, кватӀун литератураялде вачӀарав Къурбан МухӀаммадил хӀикматаб калам киназдаго бичӀчӀула, камилаб гьесул пикру, жидерго пикру гӀадин, гӀадамаз къабул гьабула. Гьезда цӀалдолезул рекӀелъ бакӀ батула, кӀочонарелъун хутӀулаян. Къаси бихьиларищха гьеб нилъеда? Ну, а сейчас, дорогие гости, мы приглашаем на эту сцену члена Союза писателей России, доктора экономических наук, нашего юбиляра Курамагомеда Магомедова и его друзей, писателей Дагестана. Баркала, баркала. Щиб дуе хӀажатаб жо, хӀалхьи гьечӀеб ракӀ? ХӀикматаб балъголъи бахъ-бущда толеб, къаси сардил макьу щай дир бикъулеб, къад парахалъи щай щущазабулеб? Дуца гьикъулеб кӀал, гьабулеб гӀазаб гӀумруялъ балагьун буго багъулеб, гӀумруялъул нухда духъ гӀенеккарав, гӀакълуда чодасан чантӀа рехарав, дуда хадуве лъун, малъараб гьабун, лъицаго ккола къасдаца, лъуда божун чанги чи лъун рикӀкӀарас. РикӀкӀадуб гандинив чанги тун ккана. Гьез гъоркье рехидал рекарал лугбал, жеги сасун гьечӀо судил ругъназул. Цо дозул хисарди, дозул хилиплъи хадур гъезе кинго толаро дуца. РачӀа цо ургъизе, лъалкӀулъи гурищ, лъимадул хасият толареб дир ракӀ. Дургун дагӀба бугин дир кидаго сек, хӀасилги лъалареб, лъугьелги гьечӀеб. Лъолеб гъвангъараб моцӀ бецӀаб сардида бачӀани нур босунищ дуги рокъоб? Нилъер рокьиялъе нугӀ бугеб гӀадин, лъедолеб гьеб буго гьеб борхалъиялда. Лъолеб моцӀ щинкӀизе къасдалда буго, къо лъикӀ дурги диги гьабулеб гӀадин, гьеб гьимулеб буго нилъехъ балагьун, талихӀ рохелалъе гьарулеб гӀадин. Дир рекӀехъ балагье моцӀ щинкӀиналде, бацӀцӀадаб рокьица кьабун цӀун вугеб, дир рекӀехъ гӀенекке гӀодойги йиччан, сатин маялъун дуе кӀетӀолеб. МоцӀрол канлъиялъул камилаб лахӀзат, гӀемераб гвангъираб хъахӀил зобалахъ, чан батӀараб щоб тун щинкӀун инеб гьеб? Чан батӀараб щоб тун щинкӀун инеб гьеб? МоцӀ гӀемер гвангъираб хъахӀил зобалахъ, чан батӀараб щоб тун щинкӀун инеб гьеб? ГӀагараб божамун нилъер ракӀазулъ, гьелъул нур сараб къунищ тӀагӀараб къо? БукӀинчӀищ замана зодорцӀабзазухъ гӀашикъ букӀиялгун нилъ ралагьулеб, гьезул гьайбатлъиялъ хӀаранги гьарун, хӀеренго цоцазда къвала жемулеб, хӀанчӀазул сасихъе рогьалил гӀужалъ гӀажаибаб асар рекӀелъ босулеб, цинги бакъул чӀораз авлахъ къалъидал, хвалиго квер босун нилъ ратӀалъулеб, гьанже щибаб къоялъ нилъ угьданиги, араб талихӀ киса нахъ буссинаро, сардазги къоязги угьдананиги, гьезул щакаб буго щвейго нилъехъе, нилъги гъоркье рехун тӀукӀбиги рищун, тӀури бартилъун буго замана, аскӀов гӀагарлъунин тайичуялъги лъеледай рекӀине, кӀвеледай кквезе. Дагъистаналъул маданияталъул махщелчиясул мустахӀикъай хӀалтӀухъан Марижат ГӀабдулгӀазизова. «Рокьи». КечӀ ахӀулеб буго тӀоцебесеб нухалъ. Макъам ГъазихӀма Абуевасул. Марижат ГӀабдулгӀазизова. Жакъаги ригьалил сагӀат. Хириял магӀарулал, гьаб кечӀ буго бищунго гӀолохъанаб, жакъа 12-ялда хӀадур гьабураб, гьединлъидал тӀаса лъугӀа, тӀехь цебе ккунин абун. Бакъан ГъазихӀма Абуевасул. Заслуженная артистка Республики Дагестан Маржанат Абдулазизова. Друг, а многим ли дано слово это понимать? Вряд ли многим суждено свет его и цену знать. Слово предоставляется другу юбиляра, мэру города Хасавюрта Сайгидпаше Умаханову. Ассаламу алейкум, уважаемые дагестанцы. Честно говоря, мы с Курбан Мухаммадом недолгое время знакомы. Где-то год я его знаю. Мы познакомились с ним в пятницу в Амаде возле мечети, когда он оттуда выходил. Нас познакомил его близкий друг. Он находится здесь, тоже Гази Камилович. И с тех пор мы дружим. И после того, как я узнал, что он и выдающий поэт, мы ещё ближе начали дружить. И действительно, вот один с этой сцены наш народный артист сказал, что время, говорит, сегодня такое, говорит, что воробей, говорит, очень много стало, говорит, и орлам дорогу не дают. И я думаю, если такие поэты, как Курбан Мухаммад, будет, орлы, наверное, силы наберут и когда-нибудь путь к вершине, по-моему, здесь назвали, к вершине станут. И воробьём дорогу закроют. Я просто приехал сюда сегодня поздравить его от души с его юбилеем творчества, пожелать ему крепкого здоровья, долгих-долгих лет. Я уверен, что очень много учителей здесь у нас в зале находится, которые пришли поддержать рядом, поделить радостью Курбан Мухаммада. Пользуясь случаем, всех учителей тоже поздравляю с Днём учителя. и от души поздравляю тебя. Когда я сюда ехал, наши хасавюртовцы города Хасавюрта и района мне сказали, что нужно, говорит, обязательно ему подарить автомобиль, говорит, от хасавюртовцев. Мы думали, наверное, Мерседес подарим. Мы, оказывается, они перепутали. У нас Россия, оказывается, Мерседесы ещё не делает. Мы решили шестёрку ему подарить от города Хасавюрта и района. Аваразул машгьурай кочӀохъан ГӀайшат Тажудинова. театралъул коллектив. РагӀи авар театралъул артистазе. ГӀакълу бегӀерав наиб. Августалъул багӀари, багӀар бакъул гьелелъи, гьалдолеб хьаг кинигин хьиндалазул расалъи, росабиго чӀунтунищ, чӀаго чи гьечӀогойищ, гьел хӀапи, хӀелкил гӀи-гӀи гӀинда чӀвалеб сас гьечӀо. СихӀ къотӀун руго иццал, къун руго чахъил лъарал,